están esta mañana? Good morning, everyone. How are you doing today? Entonces, siempre cuando nosotros predicamos, nos gusta hacerlo bilingüe. Entonces, tenemos inglés y español esta mañana. Entonces, si nos dan un minutito solo para setear todo. Bueno, lo digo en español y después se lo traduce más tarde. Estamos muy agradecidos de estar aquí esta mañana. We are very, very happy to be here this morning. Y le damos gracias a los pastores por el privilegio de poder traer la palabra el día de hoy. And we give thanks to pastors for allowing us to bring the word today. Entonces, la semana pasada predicó el matrimonio Ordóñez, los pastores Ordóñez, y hoy va a predicar el matrimonio Casanova. So last week, Mr. and Mrs. Ordóñez preached, and this week, Mr. and Mrs. Casanova are going to preach. Y sabemos que Dios está haciendo algo con los matrimonios, con la familia. ¿Quién aquí lo cree? And we know that God is doing something with the matrimonies here and with the families. Amén. Entonces, como siempre, empecemos en oración. As always, let's begin with prayer. Si podemos cerrar nuestros ojos. Señor, damos gracias por esta mañana. Father, we thank you for this morning. Te entronamos en este servicio. We enthrone you in this service. Te entronamos en esta We palabra. enthrone you in this word, Declarando tu voluntad hecha. declaring your will be done. Declarando que cada palabra que sale de nosotros dos venga de ti. Declaring that every word that comes out of our mouths be from you. Que no sea nosotros hablando, pero que seas tú a través de nosotros. That it not be us speaking, but it be you speaking through us. Que todo corazón en este lugar esté abierto That every heart in this place is open para recibir tu palabra. to receive your word. Que nuestra mente esté abierta para entender la palabra. That our minds be open to understand your word. Y que esta revelación venga de ti, Señor. And that this revelation comes from you, Father. Atamos todo espíritu de distracción, We tie down every spirit of distraction, todo espíritu de confusión. all spirit of confusion. Y declaramos que la palabra va a ser dicho claramente. And we declare that the word is going to be spoken clearly, Que nosotros lo podamos entender that we can understand it, y lo podamos aplicar en nuestra vida diaria. and that we may apply it in our daily life. En el nombre de In Jesús. Jesus' name. Amén. Amen. Y amén. Entonces, iglesia, el pastor ha predicado sobre nuestra identidad y la paternidad de Dios. So far, Pastor's been preaching recently about our identity and paternity in Christ. En cómo edificar una familia con una paternidad saludable. How to edify a family with a healthy paternity. Y queremos seguir en ese hilo conductor. And we want to follow that thread. Pero antes de poder edificar una paternidad o una familia saludable, But before being able to edify a paternity or a healthy family, nosotros tenemos que ser individuos saludables. we need to be healthy individuals. Porque personas saludables Because healthy people- crean familias saludables. Healthy individuals create healthy families. Y como el pastor mencionó, todo empieza desde nuestro interior. And as Pastor mentioned, everything begins on the inside, Desde cómo nos vemos, from how we see ourselves desde nuestra identidad. to our identity. ¿Y nuestra identidad en qué? And our identity in who, in what, En nuestro trabajo, in our jobs, en cuánto dinero tenemos, and how much money we have. en Cristo, ahí In lo Christ. dijeron. Y en eso queremos afirmarnos esta mañana. And that's what we want to affirm everyone here this morning. En nuestra identidad como hijos e hijas de Dios. In our identity as men and women in Christ. Y queremos desacreditar algunos conceptos erróneos And we want to discredit or debunk some misconceptions que tal vez tenemos por causa de una doctrina incompleta. that perhaps we have because of an incomplete doctrine. Y queremos terminar hablando sobre nuestro testimonio en la paternidad de Dios. And then we want to end off by giving a testimony of our paternity in Christ. Y cómo la paternidad de Dios, nuestra identidad como hijos en Dios ha sido rema en nuestra vida. And the way that the paternity we have in Christ has become a rhema in our lives. Entonces empecemos. So let's begin. Empecemos en Efesios 2. Let's begin in Ephesians 2. Entonces nosotros vamos a leer de la Nueva Traducción Viviente. So we're going to be doing the New Living Translation. Y hoy vamos a escudriñar la palabra un poco. We're going to go through the word and really go and really research the word today. Porque todo lo que hablamos siempre viene desde la Biblia. Because everything that we speak, it's deriving from the word of God. Y Efesios 2 es muy clave en revelarnos cómo nos debemos ver en Cristo. And Ephesians 2 is very key in the way that we're supposed to see ourselves in Christ. Entonces empecemos en versículo 1, So let's begin with verse 1. que dice, antes ustedes estaban muertos a causa de su desobediencia y muchos pecados. Vivían en pecado, igual que el resto de la gente, obedeciendo al diablo, el líder de los poderes del mundo invisible, quien es el espíritu que actúa en el corazón de los que se niegan a obedecer a Dios. Todos vivíamos así en el pasado,
siguiendo los deseos de nuestras pasiones y la inclinación de nuestra naturaleza pecaminosa. Por nuestra propia naturaleza éramos objeto del enojo de Dios igual que todos los demás. So Ephesians 2, 1-3. Once you were dead because of your disobedience and your many sins. You used to live in sin just like the rest of the world, obeying the devil, the commander of the powers in the unseen world. He is a spirit at work in the hearts of those who refuse to obey God. All of us used to live that way, following the passionate desires and inclinations of our sinful nature. By our very nature, we were subject to God's anger, just like everyone else. Okay. Versículo 3 que acabamos de leer dice que todos vivíamos así en el pasado. Verse 3 says that we all used to live this way in the past. Entonces sigamos con versículo 4. So let's continue with verse 4. Pero Dios es tan rico en misericordia y nos ama tanto que a pesar de que estábamos muertos por causa de nuestros pecados, nos dio vida cuando levantó a Cristo de los muertos. Es solo por la gracia de Dios que ustedes han sido salvos. Pues nos levantó de los muertos junto con Cristo y nos sentó con Él en lugares celestiales, porque estamos unidos a Cristo Jesús. Ephesians 2, chapters 4-6. But God is so rich in mercy, and He loved us so much that even though we were dead because of our sins, He gave us life when He raised Christ from the dead. It's only by God's grace that you have been saved. For He raised us from the dead along with Christ and seated us with Him in the heavenly realms because we are united with Christ Jesus. Perfecto, terminemos con versículos 8 a 10. And let's finish off with verses 8-10. Dios los salvó por su gracia cuando creyeron. Ustedes no tienen ningún mérito en esto, es un regalo de Dios. La salvación no es un premio por las cosas buenas que hayamos hecho, así que ninguno de nosotros puede jactarse de ser salvo, pues somos la obra maestra de Dios. Él nos creó de nuevo en Cristo Jesús a fin de que hagamos las cosas buenas que preparó para nosotros tiempos atrás. God saved you by His grace when you believed, and you can't take credit for this. It is a gift from God. Salvation is not a reward for the good things that we've done, so none of us can boast about it. For we are God's masterpiece. He has created us anew in Christ Jesus, so we can do the things that He planned for us long ago. Okay, entonces, ¿qué acabamos de leer? So what did we just read? Número 1, antes de Cristo todos estuvimos muertos. So before Christ, we were all dead, esclavos al pecado slaves to sin, y siguiendo los deseos de la carne. and following the desires of our flesh. Número 2, Number 2, fuimos salvados por la gracia de Dios. we were saved by the grace of God, Y esa gracia nos dio vida cuando levantó a Cristo de los muertos. and that's the grace that God gave to us when He raised Christ from the dead. Entonces, por gracia fuimos salvados. So by grace we were saved. Y número 3, Number 3, ahora somos la obra maestra de Dios. we are now the masterpiece of God. Él nos dio una nueva vida en Cristo Jesús y estamos sentados con Él en lugares celestiales. He gave us a new life with Christ Jesus, and we're seated in heavenly realms with Him. Todos estamos bien, entendimos. We all understand it so far? Perfecto. Porque de lo que acabamos de leer, Because from what we just read, se ha sacado una frase muy popular pero mal entendido. there's been a phrase that's very popular but very misunderstood. Lo veo en las redes, en polos, We see it online and on t-shirts, hasta títulos de prédica y la frase es, soy pecador salvado por gracia. even preaching titles, and in that it reads, I am a sinner saved by grace. En sí, esa frase está correcta. In itself, this phrase is correct. Como leímos, como todos estábamos muertos, esclavos al pecado, éramos pecadores. The way that we just read, we were all dead, slaves to sin, and we were all sinners. Y sí fuimos salvados por la gracia de Dios. And yes, we were saved by the grace of God. Versículo 5 que acabamos de leer dice, es solo por la gracia de Dios que ustedes han sido salvos. In verse 5 of what we just read, it's only through the grace of God that we were saved. Entonces esta frase sí tiene un cierto grado de verdad. So this phrase does have a certain degree of truth. Pero quedarnos en esa frase puede perjudiciar nuestra identidad en Cristo. But staying in just this one phrase can be detrimental to our faith in God. ¿Cómo? How? Entonces déjame explicar. Let me explain. Entonces pregunta, ¿quién aquí ha recibido a Cristo en su corazón como Señor y Salvador? So who here has accepted Jesus Christ as Okay. the Lord and Savior? Perfecto. Si no has levantado tu mano, al final ahí vas a tener una oportunidad de poder levantar tu mano. If you didn't raise your hand, you have an opportunity at the end of the service. Entonces, si tú levantaste tu mano, no eres un pecador salvado por gracia. So if you raise your hand, you aren't a sinner saved by grace. Eras
un pecador, pero cuando recibiste a Cristo, como dice en el versículo 10, Dios te creó de nuevo. You were a sinner, but as it says in verse 5, when you accepted Jesus Christ, verse 10, as when you accepted Jesus Christ as your Savior, you were born again. You were made anew. Somos una nueva criatura. You're a new creation. Amén. Amen. Entonces ya no más eres identificado como pecador. So you were no longer identified as a sinner. Dios no te ve como un pecador. God doesn't see you as a sinner. Romanos 3 y 5 dice que fuimos hechos justos delante de los ojos de Dios. Romans 3 and 5 says we were made righteous in the eyes of God. Romanos 3:22 dice, Dios nos hace justos a sus ojos cuando ponemos nuestra fe en Jesucristo. Y eso es verdad para todo el que cree, sea quien fuere. Romans 3:22 says we are made right with God by placing our faith in Jesus Christ. And this is true for everyone who believes, no matter who we are. Entonces, ¿quién aquí ha puesto su fe en Jesucristo? So who has faith in A God? ver, sus manitos. ¿Quién aquí ha puesto su fe en Hands. Cristo Jesús? Who has put their faith in God? Entonces, eres justo en los ojos de Dios. Therefore you are just in the eyes of God. You are right in the eyes of God. Entonces, mira cómo nos afirma Romanos 5. So look at how we are affirmed in Romans 5. Romanos 5:1 dice, por lo tanto, ya que fuimos hechos justos a los ojos de Dios, por medio de la fe tenemos paz con Dios, gracias a lo que Jesucristo nuestro Señor hizo por nosotros. Romans 5:1 reads, Therefore, since we have been made right in God's sight by faith, we have peace with God because of what Jesus Christ our Lord has done for us. Entonces, repite conmigo. So let's repeat this. Primero lo vamos a hacer en español y después en inglés. Fui redimido y ahora soy justo en los ojos de Dios. Are y'all ready for English? We were redeemed. And now I am made Right. right in the eyes of God. Perfecto. Porque fíjate, un pecador no es redimido. So check this out. A sinner is not redeemed. Decir soy pecador salvado por gracia es negar lo que Pablo está enseñando en el libro de Romanos. To say right now that you are a sinner saved by grace is to deny what Apostle Paul was showing in the book Y of aún Romans. más, es negar lo que Jesús hizo en la And cruz. even further, it's negating what Jesus did on the cross. Y también identificarte con esta frase trae una flojera y trae como excusa una vida pecaminosa. And identifying with that phrase actually brings about a laziness within us. Por ejemplo, sigo en el pecado, pero soy un pecador salvado por gracia, entonces no tengo que pelear mucho contra el pecado porque es mi naturaleza, Dios sabe quién soy. So you can tell yourself, well, I'm a sinner. It's part of my nature. It's okay. I was saved by grace. So that means that I don't have to work too hard from fleeing from sin. No, iglesia. No, church. Porque para todos aquellos que aceptaron a Cristo y nacieron de nuevo, la vida pecaminosa que obraba en ti ha muerto. Because when you accepted Jesus Christ inside of you, that old nature, that nature of sin, died. Cuando nacimos de nuevo, fuimos restaurados y justificados delante de Dios y nacimos como hijos e hijas de Dios. When we were born again, we were restored and made righteous in front of God. And we were born as children of God. Entonces, Carolina, ¿podemos caer en pecado? So, Carolina, can we fall into sin? Claro que sí. Of course we can. Pero eso no cambia tu naturaleza. But it doesn't change your nature. Puedes caer en pecado, pero decir, esa ya no es mi You naturaleza. can fall into sin, but say, this is no longer my nature. Y eso te causa arrepentirte y como una hija o hijo correr al Padre. And that'll cause you to repent, and it'll cause you to run to the Father. Entonces nos toca cambiar cómo hablamos y cómo entendemos el Evangelio So we ought to change the way that we speak and the way that we talk about the gospel. para poder vivir en la plenitud de ella como hijos e hijas de Dios, To be able to live in the fullness of the word as children of God, como herederos de la gloria de Dios. as heirs of the glory Amen. of God. Entonces, el primer concepto erróneo, So the first misconception, siendo hijo de Dios, being children of God, identificarte como pecador. identifying as a sinner. Entonces, en vez de decir soy pecador salvado por gracia, So instead of saying I'm a sinner saved by grace, di soy justificado por la gracia de say Dios. I have been made right by God. ¿Y por qué es importante? And why is this important? Porque nosotros recibimos lo que creemos. Because we receive what we believe.
Y si crees que aún con Cristo eres pecador, And if you believe that even with God you are a sinner, no vas a poder vivir en el poder de la cruz. you're not going to be able to live in the power of the cross. Y el poder de la cruz dicta que fuimos salvados no solo del infierno, And the power of the cross dictates that we were saved not just by the powers of hell, pero de nuestra naturaleza pecaminosa. but also from our sinful nature. Recibimos un corazón y una mente nueva. We receive a new mind and a new heart. Y sabes, lo que acabamos de leer en Romanos 5 And when we just finished reading in Romans 5, dice que esa justificación trae paz con Dios. it says that justification, that righteousness brings peace with us and God. Ya no estás en conflicto con Dios. You are no longer in conflict with God. No estás luchando entre Dios y el pecado. You're not fighting between God and sin. No estás en guerra con el hombre viejo. You're not in war with the old man. Y eso me trae el segundo concepto erróneo. And that brings us to the second misconception. Y la pastora Mónica habló sobre esto cuando ella predicó, creo que el mes pasado. And Pastor Monica, when she preached last month, she mentioned this. Y creo que tal vez 90% de la gente aquí ha escuchado esta analogía en cómo describir el cristiano. And probably 90% of us have heard this analogy of how to describe a Christian. Hay dos perros, lobos o cualquier animal There's two wolves, dogs, or whichever animal dentro de ti. inside of you. Uno blanco y uno negro. One that's white and one that's black. El que alimentas es el que te gobierna. The one that you feed is the one that governs your life. ¿Quién aquí ha escuchado algo similar? Who has heard a similar story or Ok, analogy? perfecto, perfecto. Entonces, ayúdenme en predicar. So help us to preach. El lobo blanco es, The white wolf is ok, es bueno, the good one. es todo lo que es bueno. Everything that's good. Podemos decir Dios, luz, God, light, vida, life. ¿está bien? Y el lobo negro es, And the black wolf is ok, es la oscuridad, la maldad. darkness, evil. A veces personas dicen que es pecado, Satanás. Sometimes people say it's sin, the devil. Y esta es una analogía linda, And this is a beautiful analogy. pero no es muy exacto. But it's not too precise. Porque primero Because first of all, nos olvidamos cómo va la analogía we forget how the analogy goes. y decimos muchas cosas que aunque suenan lindo, no es verdad. And we say many things that although they might sound really nice, it's not actually true. Pero la confusión viene cuando nos toca identificar el lobo negro. And the confusion comes when it's our turn to identify the black wolf. Si erróneamente identificamos el lobo negro, If we wrongfully identify with the black wolf, estaremos luchando contra un enemigo que no existe. we're going to be fighting against an enemy that doesn't exist, Tirando puños al aire, por ejemplo. like hitting the air. Entonces, déjame explicar. So let me explain. El lobo negro no es el diablo. The black wolf isn't the devil. Recién acabamos de adorar, a cantar, We just finished worshiping que el diablo está derrotado, that the devil is already destroyed, ¿verdad? correct? Nosotros no estamos en guerra contra el diablo. We are no longer in war with the devil. El diablo fue derrotado cuando Cristo fue resucitado. The devil was defeated when Jesus Christ rose from the dead. Entonces ya no somos esclavos al pecado. So we are no longer slaves to sin. Entonces puede decir, el lobo negro es el hombre viejo. So you could say, oh, the black wolf is the old man. Ya me recordé. I just remembered. La lucha interna es contra nuestra nueva naturaleza en Cristo y nuestra naturaleza pecaminosa. Our new nature after Christ's sacrifice is the battle between Christ and our old man, our old nature. Entonces, les invito a que leamos Romanos 6:6. So I invite you to read Romans 6:6. Y dice, sabiendo esto, que nuestro hombre viejo fue crucificado juntamente con él para que el cuerpo del pecado sea destruido al fin de que nos sirvamos más al pecado. Romans 6:6, knowing this, that our old man was crucified with him, that the body of sin might be done away with, that we should no longer be slaves of sin. Nuestro hombre viejo fue crucificado juntamente con Cristo. The old man, the old nature, was crucified together with Christ. Pero hay una diferencia. But there's a difference. Mientras Cristo resucitó, While Christ resurrected, el hombre viejo quedó muerto. the old man stayed dead. Muerto. Dead. No muriendo. Not dying, No sufriendo. not suffering, No crucificado. not crucified, Pero muerto. but dead. Que no hay chance de vida. No chance of No se resurrection. puede resucitar. It cannot resurrect. Porque mira lo que dice el versículo, para que el cuerpo del pecado sea destruido. Look at the way that the verse says it, that our old man was crucified with him, that the body of sin might be done away with.
Entonces, nuestra batalla no es contra el diablo, So our battle isn't against the devil, ni es contra el pecado. nor sin. Entonces, puede decir que entonces no hay una lucha interna. So you might think to yourself, is there not an internal battle? Claro que sí, Of course there is. pero no es la que piensas. But it's not the one that you might think. Nuestra lucha es contra los deseos de la carne. Our fights are against the desires of the flesh. Entonces, sí, la carne, ese es el lobo negro. So, oh yeah, the black wolf is the flesh. Espérate, Hold up. porque hay una diferencia Because there's a difference entre la carne between the flesh y los deseos de la and the carne. desires of the flesh. Entonces, el que tenga, como dice la Biblia, el que tenga oído, oiga. So as it says in the word, those with ears hear. Porque eso es algo muy crucial para entender. Because this is something very crucial to understand. Nosotros a veces tenemos la mala tendencia de asociar la carne con pecado, So we have the bad tendency of associating the flesh with sin. que es algo malo, algo feo. That the flesh is something bad, it's something ugly. Pero escuchen, But listen, en Juan 1:14, in John 1:14, cuando la Biblia describe cómo Jesús, cómo Cristo fue hecho humano, when the Bible describes how the word was made flesh, dice, ayúdeme, el verbo se hizo. Ajá. it says the word was made. Flesh. Entonces nuestra carne en sí no es bueno ni malo. So our flesh itself is neither good nor bad. Porque si era algo malo, Because if it was something bad, si la carne está ligado al pecado, if the flesh was tied to sin, cuando Juan dice que el verbo se hizo carne, ¿qué? ¿Está diciendo que Jesús al hacerse carne fue pecador? when John said that the word was made flesh, are we saying that Jesus was made a sinner? ¿Entendemos? Do you understand? La carne no es el problema. The flesh isn't the issue. Por eso Efesios 6:12 dice, no tenemos lucha contra sangre ni carne. Which is why Ephesians 6:12 says we are not fighting between flesh and blood. Y también lo vemos en 2 de Corintios 10. We also see this in 2 Corinthians 10. Que dice, pues aunque andamos en la carne, no militamos según la carne, porque las armas de nuestra milicia no son carnales. For though we walk in the flesh, we do not war according to the flesh, for the weapons of our warfare are not carnal. Entonces, ¿entienden lo que estoy tratando de decir? So is everyone understanding? Gálatas lo pone muy claro. Galatians says it very clearly. Gálatas 5, 16 y 17. Galatians 5:16. Dice, digo pues, andad en el Espíritu y no satisfagas los deseos de la carne, porque el deseo de la carne es contra el Espíritu y del Espíritu es contra la carne. Y esos se oponen entre sí para que no hagáis lo que queréis. But I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. For the desires of the flesh are against the Spirit, and the desires of the Spirit are against the flesh. For these are opposed to each other, to keep you from doing the things that you want to do. Nuestra lucha no es contra la carne, Our fight is not against flesh. es contra los deseos de la It's carne. against the desires of the flesh. Y noten que el versículo que recién leímos no dice que los deseos de la carne son pecado. And note that in the verse that we just read, it doesn't say that the desires of the flesh are sin. Dice que son contra el It Espíritu. says it's against the Spirit. ¿Y por qué señalo esto? And why are we pointing this out? Porque hay deseos de la carne que tal vez no son pecado. Because there are desires of the flesh that perhaps are not sin. Por ejemplo, For example, las finanzas están pero fuertes. finances are strong. No es pecado asumir 2 o 3 más trabajo aunque ya no puedas congregarte. It's not a sin to get 2 or 3 more jobs, although maybe you can't come on Sundays anymore. Aunque no es pecado, Although it's not a sin, no estás andando en el Espíritu. you're not in the Spirit, you're not going by the Spirit. En vez de decir Dios es mi proveedor, estás diciendo yo soy mi propio Instead proveedor. of saying God is my provider, I'm saying I'm my own provider. Y aunque no es pecado, tarde o temprano te llevará al pecado. And although it's not a sin, sooner or later it's going to take you to sin. ¿Entendemos? Do we understand? La carne se entrena, se condiciona. The flesh is trained, it's conditioned. El rey David dijo en Salmo 63:1, mi alma tiene sed de ti, mi carne te anhela. King David in Psalms 6:31 said, "My soul thirsts for you, my flesh longs for you." Entonces tenemos que entrenar o condicionar nuestra carne para seguir la voluntad de Dios y no sus propios deseos. So we need to train our flesh, to condition our flesh, so that we can go toward the things of God and not the desires of the flesh. La carne no es malo, pero sus deseos te llevarán al pecado. The flesh isn't a sin, but its desires takes you to sin. ¿Entendemos? Understand?
Entonces, concepto erróneo número 2. So misconception number 2. Mi lucha interna es contra mi nueva naturaleza y el hombre viejo. My internal battle is between my new nature and the old man. Entendimos que no es así. We understand that it's not this Que way. el hombre viejo está muerto. That the old man is dead. No está muriendo. It's not dying yet. No es que lo tengo que crucificar. It's not that I have to crucify it. Está muerto. It's already dead. Y ahora lo que tenemos que hacer es entrenar nuestra carne a no satisfacer los deseos de la carne. So we now need to train our bodies to not give in to the desires of the flesh. Y la lucha interna lo dicta muy bien 2 de Corintios 10:4. And the internal battle is said very clearly in 2 Corinthians 10:4. Dice, usamos las armas poderosas de Dios, no las del mundo, para derribar fortalezas del razonamiento humano y para destruir argumentos falsos. We use God's mighty weapons, not worldly weapons, to knock down the strongholds of human reasoning and to destroy false arguments. Entonces me gustaría ilustrar esto con una ilustración. So we would like to illustrate this, Yes. show this Show with this. an illustration. Si necesito 4 voluntarios, rapidito, alguien quiere ayudarme rapidito para enseñar esto. 4 personas. Bueno, no todas a la misma vez. Ok, perfecto. Bien, ok, entonces, aquí en frente para que todos podamos ver. Entonces, de hombro a hombro. 1, 2, vamos Julio, acá. Y Erika, ok, tú vas a ser aquí mirando allá. Ok, entonces, Erika es el creyente. Y cada uno de ustedes tiene un rotulito. Ok, 1, 2, 3, 4. No se identifiquen con lo que dice. No, they're not those things. Ok, entonces esta es la lucha interna, el camino de un creyente común, So this is that internal battle. La Biblia dice que solo hay un camino a Dios, So the ¿verdad? Bible says that there's only one way to God. Entonces el creyente en toda nuestra vida nosotros estamos caminando el camino de Dios. So all of our lives, a believer is walking in that Entonces, journey with por ejemplo, God. le toca ir de caminar recto, por ejemplo, si yo soy Dios, le toca caminar de donde está hasta Dios. Entonces, para ahí. Pero, ¿qué pasa? En ese camino hay muchas cárceles, digamos. Y esas cárceles, a ver, levante su rotulito. Perfecto. Ahí va a haber cosas, puse demonio, puse engaño, puse espíritus malignos, que aunque no tienen influencia sobre ti, I mean, are you going to translate? Sorry. Okay, so a believer has a journey to walk, right? So she's a believer. And on her journey to God, that's standing here, if, for example, if it was me, she has to go through all these different things that are in jail cells. They don't have actual influence over the believer because she believes in God and God protects you. So they're in jail cells and they don't have influence. Sí, over you. entonces, si ven su carcelita, están en unas cárceles. So they are in jail cells. No tienen influencia sobre el creyente. They don't have an influence over the believer. Pero, ¿qué pasa? But what happens? Ellos dicen, mientras ella está caminando, ellos dicen, oye, ven acá. So they say, like the demons and whatnot, hey, come here. Yo tengo algo que te puede beneficiar. I have something that's going to benefit you. Tengo un atajo para que puedas hacer la voluntad de Dios y tu voluntad. I have a shortcut for you so that you can do God's will and your own will. Es muy fuerte, solo ríndete, ven conmigo. Don't worry about it, just give up, come with me. Y le toca al creyente o escuchar o seguir And it's caminando. up to the believer if they're going to listen or continue to walk. Porque si sigue caminando y los ignora, no tiene ninguna influencia. So if she continues to walk and she ignores them, they don't have an influence over her. Pero si lo escucha, But if she listens, porque aunque ellos no pueden hacer nada, because although they can't do anything to her, ellos hablan. they talk. Y por eso dice Corintios que nuestra lucha es contra razonamientos humanos, And that's why in Corinthians it says that our battle is between our human reasoning contra el engaño. against Decir, deceit. porque mientras caminamos, Because as we walk, vamos a pasar eso. we're going to pass these things. Pero si nosotros estamos mirados fijamente en Dios, But if we have our eyes fixed on God, cuando los escuchamos no le ponemos when atención. we hear them, we will not pay attention. Y seguimos recto And we mirando a continue Dios y looking no at God. dejando que ellos, porque ¿qué pasa si nosotros nos acercamos? And we don't allow these things to affect us because what happens if I get close? Ahí nos agarra. That's when they grab you. Pero si seguimos de largo, But if you just keep going, ahí podemos
estamos haciendo, por ejemplo, la voluntad de Dios. we can continue with the will of God. Entonces, esa es la lucha. So that's the battle. Gracias. Les voy a dar un aplauso. Thank you so much. Oh, can you turn the iPad? Esa es la lucha del 2 de Corintios. Gracias. Y es solo cuando sabes quién eres en Cristo, And it's only when you know who you are in Christ, que sabes que eres un hijo amado that you know you're a beloved child, y que no hay nada bueno para ti aparte de Dios. and that there's nothing good for you apart from God. Podemos caminar ese camino confiadamente. That's when we can walk that journey confidently. Y no solo nosotros, And not just us, pero podemos guiar a nuestras familias, but we can guide our a families, nuestros cónyuges. our spouse. Y como padres, And as parents, esto se nos hizo rema. this has become Rema in our lives. Nosotros como padres tenemos, y todos los que están aquí, lo tenemos que entender 100% para poder vivirlo y impartirlo. Us as parents, this is something that we need to understand and really live so that we can impart it. Y eso es lo que nosotros, como dije, se hizo rema en nuestra vida porque nosotros queremos impartir eso a nuestra hija. And this has become Rema in our lives because we want to impart this into Kyra's life. Y cuando nosotros entendemos claramente And when we understand this clearly, la batalla que está frente a the nosotros, battle that's in front of us, podemos batallar efectivamente. we can fight effectively. Amén. Amen. All right, so now it's part of my testimony and the way that I identify with Christ. Entonces Jenny va a hablar un poquito sobre su testimonio y cómo se identifica en Cristo. Okay, so somehow, as you guys might know, I have become a dad. Entonces, como ustedes tal vez saben, es papá. However that occurred, Como sea que fue. some, sometimes something about dads is that I've never really had a dad, Pero algo sobre los padres es que él nunca tuvo un papá. or at least I don't really have much memory of having a O dad. al menos no tiene mucha memoria de su papá. My biological father actually left my mom, my sister, and I when I was about 8 years old. Su padre biológico los dejó a él y su hermana y su mamá cuando tenía 8 años. But for whatever reason, I can only remember a handful of moments, of memories and instances in my life with him. Y tiene solo poca memoria de su papá. My mom says that I blocked it out. I'm not sure. Su mamá dijo que lo bloqueó su niñez, pero bueno. And I have had somewhat father figures in my life, of course. Y se ha tenido figuras paternas en su vida. Pastor, of course, being one of them. Por ejemplo, el pastor siendo uno. I've had men in my life that have looked out for me and tried to guide me. Ha tenido varones en su vida que lo ha cuidado. But for whatever reason, it's been pretty difficult for me to get closer to men. Pero por qué razón ha sido un poco difícil acercarse a los varones. And especially when they're older. Especialmente cuando son de más edad. Although I have had many male best friends in my life. Aunque sí ha tenido muchos mejores amigos varones en su vida. Something does seem to be holding me back when it comes to building relationships with older men. Parece que hay algo que lo detiene de crear relaciones con hombres mayores. And of course, I look up to some men. Y sí, él admira a algunos varones. And I know that God placed some of these men in my life for a reason. Y sabe que Dios ha puesto a esos varones en su vida por una razón. It's just not something that comes too naturally to me. Pero tal vez no le viene tan natural. And on top of that, I'm an introvert, Y encima de eso es introvertido, which doesn't help. que no ayuda mucho. But I know that there's huge benefits to having a relationship with somebody that is older than you. Pero sabemos que hay muchos beneficios de tener una relación con alguien que tiene más edad que ti. Because they've lived more years than I. Porque han vivido más vida que ustedes. And especially when it comes to men that have had a relationship with God for longer than I. Y más cuando ese varón tiene una relación con Dios. So I know that I need to better my relationships with everyone around me. Entonces él sabe que está mejorando sus relaciones con los varones en este lugar. God called us to this place specifically for a reason, if you're here. Si estás aquí, Dios te ha llamado a este lugar por una razón. And one of those reasons is to build a relationship with the people around us. Y una de estas razones es que crear relaciones con todo lo que está alrededor tuyo. Especially people of the same faith. Especialmente la gente con la misma fe. We're meant to be a community of people that want to get to know God together. Debemos ser una comunidad de gente que quiere conocer a Dios juntamente. And a community that has nothing to do with people being more important than one another. Una comunidad que no se trata de ser más importante que el otro. But rather, it should be an understanding that God gave us gifts. Y es un entendimiento que Dios nos ha dado regalos. And that we should use those gifts to serve each other. Y esos regalos son para servirnos los unos a los otros. That's the kind of community I want to be in. Esa es la comunidad que nosotros queremos crear. He called us to love one another. Nos llamó a amarnos los unos a los otros. And not just within this community, Y no solo en esta comunidad New Hope, but we should build our faith and our confidence to go out and represent Christ. pero tenemos que
que tener la confianza y poder edificar esa comunidad afuera. And I mean that in everything that we do. Y eso es en todo lo que hacemos. Not just while you're preaching or while you're singing or while you're serving in the sound or while you're standing as an usher. No solo cuando estás aquí cantando, ministrando, sirviendo. But in everything that we do when you're at the office, when you're shopping, when you're at a drive-through lane or something. Pero en todo lo que haces, cuando estás en trabajo, cuando estás recogiendo comida, debes manifestar a Cristo. Another thing is the fact that, as we should understand, that men and women have different roles. Y otro asunto es que los hombres y las mujeres tienen roles diferentes. So therefore, just as we get together with people of the same faith, Y como nos reunimos con gente con la misma fe and that builds us up in our relationship with God, y nos edifica en nuestra relación con Dios, when we get together with other people of God, cuando nos reunimos con otra gente de Dios, we learn how to build ourselves up nos ayudamos aprendemos cómo edificarnos in God. en Dios. And of course, if I were to make it personal, if I were to get together with other men of God, Haciéndolo más personal, si él se reúne con otros hombres de Dios, I'll learn better how to build myself up as a man in God. aprenderá cómo edificarse mejor siendo hombre de Dios. And I think that's extremely important. Y eso es muy importante. So I need to get rid of my not being able to get closer to older men for whatever reason, so that I can experience those things that those older men have for me in my life. Y sabe y está derrubando algunas fortalezas que él no impulsa a conectarse con otros hombres. And that's one of my struggles. Y eso es uno de sus luchas. And I know God's going to push me through it. Y yo sé que Dios nos está empujando a través de todo eso. So something that you've never gone through, Y algo que tal vez tú nunca has pasado, but you're more than likely going to go through it, pero tal vez por la causa de la vida vas a pasar, someone else has already gone through. probablemente otros ya lo han pasado. And we need that kind of support in our lives, Y necesitamos de ese tipo de apoyo. especially when it comes to our faith. Y también cuando hablamos de la fe. God places people in our lives, Dios pone gente en nuestra vida. and we need to not squander that opportunity that God presents to us. Y no debemos menospreciar esa oportunidad que Dios nos da. If God is moving something in your life, Si Dios está moviendo algo en tu vida, it's so much better to let it happen. déjalo moverlo. It's better to let it happen than to fight it. Es mejor que dejes a Dios obrar de tratar de pelearlo. It's a lot better to let God be God, Es mejor dejarse Dios, Dios. and to know that whatever He's doing, Y saber que lo que sea que Él está haciendo, we are going to be so much better off because of it. no va a mejorar de causa de eso. Amen. Amén. So back to my testimony. Bueno, regresando a su testimonio. Although I didn't grow up with a father, Aunque no creció con un padre, I believe that God instilled an incredible stability of faith inside of me ever since I was younger. Dios le ha puesto una estabilidad de su fe desde su niñez. Although I saw the struggle that my mom and us were going through, Viendo la lucha que su mamá tuvo from losing our house de perder la casa, to changing schools cambiar escuelas, to my grandmother having to live with us to help my mom, de su abuela vivir con ellos para ayudarlos, and even hearing my mother say that she didn't know where rent money was going to come from. y hasta escuchar a su mamá decir, no sé dónde va a venir el dinero para pagar la renta. Even through all that, I can't say that I lived a worry-filled childhood. Aunque todo eso sucedió, él no vivió una niñez lleno de preocupaciones. I grew up in church, Él creció en la iglesia. and although I wasn't the most obedient Christian, Y tal vez no fue el cristiano más obediente. I know that God was always watching mine and my family's backs, Dios siempre estaba cuidándolo a Gianni y su familia. even as a little 8, 9, 10-year-old. Hasta cuando tenía 8, 9, 10 añitos. I always had this strong sense of security that everything was going to be okay because of God. Él siempre tuvo ese sentir que todo va a obrar para bien por causa de Dios. And that's something that I never grew out of. Y nunca creció de eso. And I thank God that I never grew out of that. Él le da gracias a Dios porque nunca dejó eso. There's so many times that we grow up and a lot of things that we made us happy as children, we grow out of that. Hay muchas cosas que cuando crecemos, las cosas que nos trajo felicidad, lo echamos. Like a sense of security, Como un sentir de seguridad, your sense of value, tus valores, like this unending happiness that just comes out of you. un gozo que tienes dentro de ti. And our faith. Y nuestra fe. Let's try to remember the childlike faith that Jesus called us to have. Tratemos de recordar ese fe como un niño que Dios nos llama a tener. So let's fast forward to then when I started to talk to Carolina back around 2017. Entonces vayamos a como 2017 cuando empezamos a hablar. And I began to have a more intentional relationship with Y God. empezó a tener una relación más intencional con Dios. Things happened very quickly. Las cosas pasaron muy rápidas.
And of course, we were all in the old building, and if you were there, you probably remember how quickly things happened between us and me and my relationship with God and all that stuff. Y si tú estuviste ahí, tal vez te diste cuenta que tan rápido procedió todo. In no way did I expect to start dating the youth pastor of the church, Él nunca esperó empezar a salir con la pastora de los jóvenes or to then become a leader, o ser un líder en la iglesia or even start playing drums and start singing in front of all of you, o ministrar la palabra cantada o tocar la batería, and to even be giving the word in front of you all. hasta dar la palabra en frente de ustedes. The Nunca lo esperaba. thing is that God has always, for whatever reason, taken care of me this way. Pero la cosa es, por una razón, Dios siempre lo ha cuidado de esta manera. He has placed the grace over my life where things end up working out. Le ha puesto una gracia sobre su vida que las cosas obran para bien. And the thing is that I've always had faith. Y la cosa es, siempre tuvo fe. And I think that's why God has had that grace over my life. Y tal vez por eso Dios siempre tuvo esa gracia sobre su vida. Remember the story? Well, if you were here, I don't know if you remember the story when I got laid off during COVID. No sé si se recuerdan la historia durante COVID que lo despidieron del trabajo. And like the moment that my boss told me and I had like no reaction. Y el momento que su jefe le dijo que estás despedido, él no tuvo una reacción negativa. The only reason that that's possible is because of that security that I feel inside of God. Y la única razón que él no tuvo una reacción negativa es porque él tiene esa certeza de quién es Dios. Because of that security that I feel in knowing that He has our back. Y que esa certeza de la seguridad que Dios nos cuida. And this was when we were just married. Y esto fue cuando recién nos casamos. So it's not like we had like a huge savings account or anything like that. Entonces no es como que tuvimos un ahorro un ahorro muy grande. I just knew that things were going to work out and that God had this happen to me for a reason. Solo supo que todo obra para bien y Dios permitió que esto pasara para algo. And that helped me keep my peace. Y eso lo ayudó a tener paz. Which I think therefore lended peace to Carolina. Y esa paz que él tuvo se transfirió a mí, porque yo no fui tan calma. And something that I never really realized. Y algo que él nunca se dio cuenta, And Carolina mentioned to me maybe last week or a little while ago. algo que él nunca se dio cuenta hasta que yo se lo mencioné, Is the fact that while I'm praying, I actually call God Dad. es que cuando él ora, él llama a Dios papá. Dad. En inglés, dad. I pray in English. I do it because it feels right for me to do so. Y lo hace porque se siente bien. I never really thought about it, or I never thought to myself, like, oh, I need to start calling Him Dad. No fue un pensamiento que él pensó, oye, voy a llamar a Dios papá. It was just something natural that came out of me. Pero fue algo natural que vino desde su interior. And I never had anyone to call Dad in my past. Aunque nunca tuvo a alguien en su pasado a llamar papá. So for sure, I was going to use that opportunity, that revelation that God gave to me, and start calling Him Dad. Y por causa de la revelación que él tuvo, empezó a llamar a Dios papá. And it's something that I needed to apply to my life as soon as I really understood that He really is my dad. Y el minuto que él entendió que Dios realmente es su papá, lo empezó a aplicar a su vida. When I need something, Cuando necesita algo, I go straight to God. va directo a Dios. And I start praying, I start talking to Him. Y empieza a orar, empieza a hablar con Dios. I ask questions. Le hace preguntas. I vent. A veces se desahoga. I declare the promises that He has in my life over myself. Declara las promesas que Dios nos da sobre su vida. The dad that I would have had back in the day El padre que él hubiera tenido, is someone who I would have probably gone to every single day tal vez iba a ser alguien quien él iba todos los so that I días. can talk to him, Alguien con quien él podía hablar. so that I can like just have like this really plain security knowing that He's just there. Y poder tener esa seguridad que su papá está ahí. I applied what I would have had to God and with that revelation that I had. Él aplicó el conocimiento de un padre a Dios, Knowing that God is absolutely perfect sabiendo que Dios es plenamente perfecto and knows what's best for me, y sabe qué es lo mejor para él. lets me know that even when things aren't looking so great, Le deja saber que aunque las cosas no miran muy lindos, it's going to be okay. pero las cosas van a obrar para bien. I didn't have like a perfect life. No tuvo una vida perfecta. It might have been pretty difficult, Fue un poco difícil, but it's because of Him that everything turned out okay. And I actually had a childhood, y fue por Dios que todo obró para bien y tuvo una niñez muy buena. and I am who I am today. Y es quien es por causa de Dios. So I have a father now, Entonces tiene un papá.
And although that's only been my case in recent years in my eyes, Y eso fue algo reciente que él tuvo, esa revelación, it's only been for the past few recent years, to be honest. los últimos años. It's something that I didn't understand, but I actually applied that to my life from a very young age. Era algo que él no supo que lo entendía cuando era niño. I know that God worked through me, through my mom and through the church to instill that inside of me, even without me realizing it. Y él supo que fue a través de su mamá, a través de la iglesia, que él pudo tener esa certeza de Dios. And remember, I wasn't like full in with God back in my childhood. Y cuando él era niño creciendo no estaba 100% con Dios, But I had that faith, pero siempre tuvo esa and fe. God had a plan for me. Y Dios tuvo un plan para So él. through all of that, He placed me to where I am today. Y a través de todo eso, él está donde está ahorita. So although I didn't have a father, a biological father here on earth that I grew up with, Y aunque no creció con su padre biológico aquí en esta tierra, even when I found out that Carolina was pregnant, y aunque se dio cuenta o cuando le dije que estaba embarazada, I never second guessed myself in asking like, what kind of father am I gonna be? nunca dudó qué tipo de padre será. Am I gonna be a good father? ¿Voy a ser un buen padre? Since I didn't have a father myself, Como no tuve un padre, that never even came to mind. ese pensamiento nunca se le ocurrió. I just knew that everything was gonna be perfectly okay and that Kyra was gonna grow up the way that she needs to grow up. Y solo supo que todo va a obrar para bien y Kyra va a crecer como Dios quiere que ella crezca. Because I know that ultimately, Porque él sabe que al fin del cabo, God is the one who has her back. Dios es que la cuida. When I was a kid, Entonces cuando él era niño, I didn't have a dad who No had tu- my back. no tuvo un padre quien lo cuidara Biological, of course. biológicamente. So I leaned on God. Entonces se apoyó a Dios. Kyra has that. Pero Cara sí tiene But on eso. top of that, she has us, Cara tiene a Dios y encima de eso nos tiene a nosotros. which is amazing and I am very, very happy about. Que es algo que estamos muy contentos que ella tiene. My relationship with God the Father Su relación con Dios el Padre is going to be the main factor when it comes to my choices in how to raise Kyra. va a determinar cómo él elige criar a Kyra. If my morals are aligned to God's morals Si sus valores están alineados a los valores de Dios and His Word, y su palabra, then I know that I don't need to worry about it because I'm going to teach those same morals to Kyra. entonces sabemos que no nos tenemos que preocupar sobre eso porque vamos a enseñarle esos mismos valores. Because of that, I know there isn't anything that I need to worry about. Y por eso sabemos que no hay nada por qué preocuparnos. Kyra will know the love of her parents, Kyra sabrá el amor de sus padres. and she's going to see the love that Carolina and I have for God. Y ella va a ver el amor que nosotros tenemos para Dios. And she's going to understand that that's because of how much He loves us. Ella va a entender que eso es por tan cuanto que Él nos ama. Kyra's going to experience that love Ella va a experimentar ese amor firsthand. de primera mano. So everyone here, we rely on God, right? Entonces todos aquí dependemos de Dios, ¿verdad? Do we rely on God? ¿Verdad? Yes. 2 people, 3 people. A ver, 2, 3. All right, everybody. Ahí estamos. Okay, well, God also called us to love one another. Entonces Dios también nos llama a amarnos los unos a los otros. And to truly love somebody, Y para realmente amar a alguien, we need to know them. tenemos que conocerlos. We can easily say that I love every single person here, but it only goes so far because I don't know every single person here. Es fácil decir, ay, yo amo a todos, pero viene cuando los conocemos. And when we have a relationship with someone who also has a relationship with God, Y cuando tenemos una relación con alguien que también tiene una relación con Dios, that person is going to help you on your journey, and that person is going to impulse you toward God. esa persona te va a ayudar en tu jornada con Dios y te va a impulsar en el camino de Dios. And you're gonna get there a lot faster than you would have by yourself. Y vas a llegar a los planes de Dios más rápido si hubieras hecho todo solo. So I just realized, like, imagine the scenario that Carolina made here with Erica and everybody. Entonces, si pensamos en la ilustración que tuvimos en antes, Maybe if Erica had somebody to grab onto who Tal- also believes in God, who's going through the same journey, tal vez Erika tuvo a alguien que también está con ella, que también cree en Dios y está en la misma jornada. I think it would be even easier for them to ignore all the things that are trying to distract them from Tal God. vez sería más fácil ignorar todos los engaños, los afanes. And that's one reason to why we're here. Y eso es una razón por qué estamos aquí. To be able to find somebody that God places in your life that you can grab a hold on to so that you can walk stronger in Christ. Para encontrar a alguien con quien te puedes aferrar y juntamente caminar el camino de Dios.
I understand. So I think we all understand this concept of grabbing onto somebody else to be able to do this. Entonces creo que todos entendemos el concepto de tener a alguien con quien te pueda ayudar en tu camino. But of course, because of the desires of the flesh and because of distractions and because of our own minds, Pero claro, por los deseos de la carne, por las distracciones, por nuestra propia mente, it's easier said than done. es más fácil decirlo que hacerlo. We have to get out of our own minds, Tenemos que salir de nuestra propia mente, our own desires, de nuestros propios deseos, and place the desires of someone else above our own. y nos toca poner el cuidado de otros encima de nosotros. Especially to place God's desires for your life over your own. Y también poner los deseos de Dios sobre tus propios deseos. Love your neighbor as you love yourself. Amar a tu prójimo como te amas a ti mismo. We love it, we hear it, we recite it, we say it. Lo escuchamos, lo amamos, lo repetimos, But it isn't always something that comes so easy to us. pero tal vez no es algo que viene tan fácil. It's not always so easy to get to know the people around us. No es siempre fácil conocer a las personas de tu alrededor. But our hearts should be willing to do so in obedience to God. Pero nuestro corazón debe estar dispuesto para hacerlo en obediencia a Dios. Further than just being obedient, Y más allá de solo simplemente obedecer, the incredible amount of love that God gives to us, en todo el amor que Dios nos da, we need to be willing to share that love with other people. debemos también compartir ese amor a otros. And that's only done by sharing life with each other. Y eso solo se hace cuando compartimos vida con el uno al otro. And as a congregation, I think we're all working on that. Y como una congregación, ahí estamos yendo. And as we're willing, as our hearts are softened and we're willing to just share life together, Y mientras Dios molde nuestro corazón y empezamos a impartir vida el uno al otro, I think that's what's really going to make us grow. eso es lo que realmente nos va a hacer crecer. And it's not that it's about the numbers, but it's just such a natural, organic thing that happens when people live life together, that we just grow because we start representing Christ the way that we're supposed to, and that just attracts people. Y no se trata de números, pero es cuando nosotros impartimos vida, que eso atrae a otros que también quieren impartir vida, quieren ser impartidos y quieren impartir. Y eso trae crecimiento orgánico. God is going to use the people that He placed in your life to express His love through those people. Dios va a usar la gente que Él ha puesto en tu vida para demostrar el amor de Dios a través de ellos hacia ti. And let's be honest, Y seamos honestos, we're a little stubborn sometimes. a veces somos un poco tercos. And He knows the best way to get to us if we're not willing to hear Him out at that moment. Y a veces cuando nos tapamos el oído, Dios sabe la manera perfecta para agarrar nuestra atención. Or when we're too distracted to listen to His voice. O tal vez cuando estamos muy distraídos para escuchar su voz. And He places people in your life to get to you. Él pone personas en tu vida para llamarte la atención. Sometimes He's trying to be direct with you. Maybe He's trying to talk to you. He's trying to call you. But you are too distracted. You're trying to make money. You're trying to go for a girl, go for a guy, whatever the case is. A veces estamos muy distraídos en esta vida. And He uses those people to get to you. Y Él usa a la gente a tu alrededor para llamarte tu atención. Trust me, His love for us extends so much further than just giving us the things that we want. Su amor para nosotros es más que solo darnos lo que nosotros anhelamos. And He loves us way more than just allowing us to be happy just exactly where you are at this moment. Y Él nos ama tanto que no quiere que nosotros nos quedemos donde estamos. He loves you so much that He pushes you and He continues to push you for Él the te rest ama of your life. tanto que te empuja para lo mejor. He loves the people around you so much Él ama a las personas a tu alrededor tanto that He's going to use you to push those people forward as well. que te va a usar a ti para empujar a la gente también. But that's only if you allow Him to. Pero es solo si lo dejas. Iglesia, y todo esto empieza en casa. And church, all of this begins at home. No podemos demostrar el amor a Dios sin primeramente demostrar ese amor en casa. We can't demonstrate that love here if we don't first demonstrate that love, at home, Con nuestros hijos, con nuestro cónyuge, with our children, with our spouses. hasta con los vecinos. What? Even with the neighbors. Even with the neighbors. Y iglesia, Dios nos ha dado una misión aquí en New Hope. And everybody, God has given us a mission here in New Hope, Edificar familias saludables. to edify healthy families. Y como dijimos en el principio, And as we said in the beginning, una familia saludable empieza con un individuo saludable. a healthy family begins with a healthy individual. Y eso empieza como cuando no nos vemos como pecadores, pero como verdaderos hijos de Dios. And that begins when we don't see each other as sinners anymore, but as true children of God. Cuando podemos llamar a Dios papá When we can call God Dad, y aceptamos todo lo que Él tiene para nosotros. and when we accept everything that God has for us.
Y queremos terminar exhortándolos. And we want to finish by exhorting you. Junio 22, ¿qué está pasando? June 22nd, what's happening? Yeah. Taller de familia. Ahí mismo nos hizo repetirlo y ahora nuevamente. The family workshop. Y lo queremos animar. And we want to encourage you. La visión de New Hope es edificar familias saludables. New Hope's mission is to edify healthy families. Y esos talleres es una forma en cómo hacemos eso. And these workshops is just a way that we help to do that. Lamentablemente es casi imposible que los pastores se reúnan con cada persona todos los días. Unfortunately, it's almost impossible for the pastors to get with every single one of us every single day. Pero estos talleres dan acceso a tener estos grupos íntimos But these workshops give us access to have intimate groups para nosotros poder trabajar en nuestro interior, so that we may work on our interiors. para después poder demostrar el amor de Dios genuinamente, So that we can then demonstrate and represent Christ genuinely here on earth. no tiñado con lo que está en nuestro interior, Not tainted by what's on the inside. un amor puro. A pure love. Y si podemos cerrar nuestros ojos, Please close your eyes. porque queremos terminar con una oración. Because we would like to end with a prayer.